bueno, ese canal se ve el video. Este va a ser aquí. Lo que vamos a hacer va a ser simple. Ya vamos a hacer slime. Bueno, ya tenemos el que hicimos en el antevideo, pero el olor es uno increíble. Me encanta. Tiene un olor increíble. Este slime. Ya, y este slime, nosotros hicimos esta receta. Ya. Nosotros hicimos esta receta. Pero el olor es increíble. Es increíble. Me encantó este slime. Ya, vamos a hacer otro tipo de slime. Casi igual, casi. Pero es parecida a la solución. Pero no sé si funcione, chicos, porque decían que podía funcionar. Pero, o sea, yo primero dije que podía funcionar. O sea, avisé a vuestros canales. O sea, avisé a todos. Iba a hacer un video haciendo esto. Entonces avisé que podía hacer una receta que podría ser buena para todos. Bueno, aquí ya seguimos con el video. Hubo una cosa. Ya, me encantó esta receta. Que me recomendaron mucho me recomendaron esta receta. Bueno, me está quedando todo esto estropeado. La mesa me quedó toda me queda como con cositas, miren, toda mojada. Ya. Vamos a hacer la segunda receta, que sería la de, o sea, pasta de dientes, silicona. Bueno, vamos a ir a buscarla ya. Así volvemos. Bueno, chicos, ya echamos aquí, no sé si se ve mucho, la silicona, ya. Es a elección todo lo que tienen que echarle, ya. Vamos a echar nuestra pasta de dientes. Ya nos queda muy poco aquí. Esta es la de nuestros especiales. Voy a echarla así para arriba. Toda la pasta. Toda la pasta para arriba. Toda la pasta para arriba. Ya. Pueden utilizar, no solamente pueden utilizar pasta, sino un poquitito de pasta. Pueden utilizar gel, ya como ustedes quieran. Sí. No sé. Mancho esta cosa. No es solamente echarle, pueden echarle también que funciona con gel para el cabello. Ya, y ahora vamos a... un poquitito. Esto me resulta muy difícil porque tengo que utilizar mi teléfono. Ya, vamos a echar un poquitito de alcohol, ya, a la cucharita. Chicos, no sé cómo voy a hacerlo. No sé cómo hacerlo porque me resulta muy difícil. Ya, chicos, vamos a hacer una pausa y le voy a echar alcohol ya. Ya. Aquí tenemos el alcohol. Aquí está. Voy a echar lo que necesita. Así. Ya. Vamos a revolverlo. Vamos a revolver, a remover, a remover, a remover, a remover. Chicos, espérenme que la cámara me inquieta y me jode la vida como puede. No sé si se puede hacer esto. No sé si se puede hacer esto. Yo ahí sí se puede. Es que tengo el dedo aquí atrapado. Ahí sí. Remover. Ay, que me hace la vida imposible esta cosa. No sé, en serio, no sé cómo poner el teléfono. Vamos a poner y vamos a intentar. No se nos falla. Ahí, ya. Increíble. Perfecto. Y ahora sí. Gracias a esta cosa que me sirvió mucho, bastante. Ya. Vamos a remover.
alcohol. Vamos a echarle un poquitito más de alcohol. Un poco más de alcohol. ¡Tocaron la puerta! Ya, ahí está. Vamos a echar y remover.